kita sebenarnya sedar atau tidak sedar, pejuang bahasa Melayu itu sendiri yang kadang-kadang menyebabkan bahasa Melayu kita ini sukar untuk dikembang. Kita mempromosikan bahasa Melayu, kita agak mengaitkannya dengan Islam tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman selalu dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya akan ajak teman-teman untuk melihat sebuah video yang sengaja saya ambil dari Atanwa Media dengan judulnya "Di Malaysia Bahasa Selalu Dikaitkan dengan Agama". Oke, seperti apa penjelasannya? Sebelum nanti kita berkomentar sedikit, kita akan lihat videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, kembali bersama dengan kami di channel ini. Oke, kali ini kami kembali menemukan sebuah cuitan netizen yang tulisannya lumayan panjang dan menguraikan tentang peradaban Melayu. Endingnya mengarah ke bahasa Indonesia, dan kami bacakan tulisan di bagian akhirnya. Kaum Melayu terkenal dengan kesemuanya menganut agama Islam. Seseorang itu bukan orang Melayu jika ianya bukan Islam. Ini fakta sejarah. Kalau seseorang itu kaum Jawa, maka mereka tidak boleh digelarkan yang mereka keseluruhannya Islam. Sedangkan orang Jawa sendiri ramai pengikut Kristen dan Hindu. Bahasa utama ibunda mereka ialah berbahasa Melayu kuno, selain dari bahasa-bahasa kaum-kaum atau suku-suku kaum mereka sendiri. Namun begitu, setiap harinya mereka bertutur dalam bahasa Melayu selaku bahasa utama di negara-negara ASEAN Nusantara Melayu. Gelaran bahasa Indonesia itu wujud hanya di sekitar tahun 1975 yang telah memisahkan dari bahasa asalnya, yaitu bahasa Melayu. Pada hakikatnya Indonesia tidak hak menggelarkan nama bahasa Melayu itu sebagai bahasa Indonesia. Seharusnya ia mengambil bahasa Jawa sebagai bahasa persekutuan mereka. Oleh sebab logat, pelet percakapan dan perkataan-perkataan yang berbeza, Indonesia tidak boleh asingkan bahasa Melayu, sebab bahasa Melayu sendiri ditutur dalam berbagai logat mengikuti daerah masing-masing. Begitu juga bahasa Indonesia, tidak ada nasnya bahasa Melayu di Indonesia digelar sebagai bahasa Indonesia. Sepatutnya ia harus digelar dengan gelaran bahasa Melayu Indonesia, seperti yang berlaku dalam bahasa Inggris. Oleh itu, sudah tiba masanya gelaran kepada bahasa Indonesia harus ditarik balik dan digelar dengan panggilan nama bahasa Melayu Indonesia. Ya, cuitan panjang lebar ini sebenarnya menggambarkan kondisi kebahasaan di negara tetangga yang menjadi asing di negaranya sendiri, karena upaya-upaya yang dilakukan untuk memartabatkan bahasa Melayu masih gagal dengan berbagai hambatan. Dan salah satunya sebagaimana yang dipaparkan oleh pengamat bahasa negara jiran sendiri. Dan juga dalam alam Melayu sendiri, mengapa para da'i, para mubalik tidak mendakwahkan Islam dalam bahasa Arab? Kerana mereka berdasarkan satu prinsip, satu lunas Islam. Tidak kutus para rasul, kata Allah, dan surah Ibrahim 4, melainkan dalam bahasa yang difahami oleh kaumnya. Jadi para ulama ini menyadari tradisi para nabi, para rasul dahulu, dan ini dilaksanakan, maka Islam berkembang dengan baik kalau berbanding dengan bahasa Arab. Jadi ini bukan soal teori, tapi soal suatu amalan yang menjadi sunatullah. Oleh sebab itu, jangan kita melihat hanya ada satu bangsa unggul. Dan ini bahasa unggul ini tidak ada, kerana kita diberi taklif menerima bahasa daripada Tuhan itu, kita yang mesti memajukan bahasa kita. Ini juga adalah salah satu masalah sebenarnya kenapa kita sangat sukar untuk mendaulatkan bahasa kebangsaan, disebabkan perubahan-perubahan polisi itu sekejap berubah dan sekejap tidak. Walau bagaimanapun, ini adalah perkara yang kita tidak boleh kawal lah kan, sebab pertukaran Perdana Menteri, bagaimana mereka berfikir dan menggubal polisi, orang kata that is beyond us lah. Macam kita tidak dapat kawal. Tapi Tuan Syed, kalau boleh izinkan saya bercakap tentang beberapa perkara lagi yang menjadi kekangan kepada pengembangan untuk menjadikan bahasa Melayu itu dia lebih inklusif kepada masyarakat Malaysia. Maka kalau boleh izinkan saya, sebab saya sendiri merasainya. Yang pertama sekali, kita sebenarnya sedar atau tidak sedar, pejuang bahasa Melayu itu sendiri yang kadang-kadang menyebabkan bahasa Melayu kita ini sukar untuk dikembangkan. Kita kata bahasa kebangsaan dan sebagainya. Sebagai contohnya, saya bagi tahu
kita tahu bahawa di Malaysia kita ni adalah berbilang kaum dan Okey, juga berbilang benar, agama. benar. Tapi sedar atau tidak, kadang-kadang apabila kita mempromosikan bahasa Melayu, kita agak mengaitkannya dengan Islam tu. Ya, betul, saya kata bahawa, tapi pada saya bahasa ini tidak ada agama, tidak ada agama. Jadi kita bercakap tentang bahasa Melayu, dia adalah bahasa sepunya bagi semua komuniti. Dalam kita punya bahasa, dalam sastra pun, sastra Melayu, bila dalam sastra Melayu, Dewan Bahasa sendiri telah pun menentukan bahawa ini adalah kriteria-kriteria yang kita anggap sebagai sastra Melayu. Dan dia bukan hanya melihat kepada bahasanya, kepada mediumnya, tetapi juga kepada kandungannya. Saya tahu ni sebab dulu saya pernah satu buku tentang puisi daripada komuniti penulis Sabah yang berbilang kaum kan, dan dia 2 tahunlah tertangguh di DBP hanyalah tentang mempertikaikan tentang beberapa istilah yang digunakan yang dikatakan bahawa dia adalah bersifat khurafat, dia adalah menentang Islam dan sebagainya. Kalau kita kata bahawa bahasa Melayu ini hanyalah untuk milik dan nuansanya adalah Islam, itu yang kita kata penolakan nanti akan juga berlaku kan. Itu yang pertama. Kedua, satu lagi Tuan Syed, kalau saya boleh sentuh, kadang-kadang ni saya rasa bahasa Melayu ni dia kurang organik lah. Kita ni tidak macam bahasa Indonesia tau. Kita ni kadang-kadang tu terlampau orang kata menekan tentang aspek-aspek yang kecil, sedangkan pada saya bahasa Melayu ini nuansanya adalah pada semangatnya sebagai bahasa Melayu. Perkataan-perkataan spesifik tertentu itu tidak semestinya, sebab itu berubah, mana-mana bahasa pun dia sentiasa berubah. Bahkan kalau kita kata bahawa kita mau bahasa Melayu yang tulen yang macam mana, di mana kita punya penanda aras, adakah zaman Hang Tua, zaman Tunteja atau zaman pra kemerdekaan tahun berapa sekian kan. Kalau kita menyusun bahasa kan berkembang dia sentiasa gitu ya, berubah. Tapi ini contohnya ini saya tidak ada, saya secara personal saya tidak ada masalah. Perkembangan sesuai Tetapi saya tahu ia menjadi masalah kepada ramai orang, terutama sekali di kalangan kawan-kawan saya sebagai saintis lah. Bila melihat kepada penulisan dalam bahasa Melayu, dari dan daripada pun menjadi satu isu besar. Ialah dan adalah pun menjadi satu isu besar. Demi untuk penggunaan macam tu yang telah pun membumi menjadi organik bertahun-tahun, tiba-tiba semua tidak nikan. Dan itu sebenarnya mematikan semangat, sebab kita bukannya melihat kepada penggunaan bahasa Melayu itu dalam konteks intelek yang besar, nuansanya adalah bahasa Melayu. Kita terlalu rinci kepada hal-hal yang pada pandangan saya, minta maaf lah, pada saya adalah agak remeh. Mungkin dua tokoh kita di sana tu adalah dia tidak bersetuju, tapi pada saya kalau kita ingin memperjuangkan bahasa Melayu, dia mestilah bersifat inklusif, dia mestilah mesra kepada penggunanya. Kerana itulah ciri bahasa sebenarnya yang dapat diterima secara lebih meluas. Kan? Bahasa Indonesia tu saya rasa kalau dia diikat dengan Islam sama seperti bahasa Melayu, mungkin ada ramai orang, sebab Indonesia pun berbilang agama dan ini kan yang tidak akan ada kecenderungan untuk menggunakan bahasa itu ataupun ada sentimen tertentu terhadap bahasa itu. Okey, dari paparan di video ini bahwa disinilah perbedaan bahasa Indonesia dan bahasa Melayu. Dan ketika mengulas tentang bahasa Melayu di Malaysia, ada kesan eksklusivitas yang terlihat hegemoni kemelayuan dengan konsep ketuhanan Melayu dalam konstitusi. Sehingga ikutannya bahawa bahasa Melayu adalah bahasanya bangsa Melayu yang beragama Islam dan beradat istiadat Melayu. Dan hal ini berbeda dengan bahasa Indonesia yang bersifat universal dan inklusif. Bahasa Indonesia bukanlah bahasa yang statis, melainkan bahasa yang dinamis dan hidup. Karena sejak peristiwa Sumpah Pemuda, bahasa Indonesia dinasbikan sebagai bahasa persatuan yang menyatukan seluruh suku bangsa dan keyakinan beragama di Indonesia. Sehingga ia terus mengalami transformasi baik dari sisi ejaannya maupun perbendaharaan kosakata baru dari bahasa-bahasa daerah maupun bahasa-bahasa asing. Sehingga ia hidup dan terus bertumbuh seiring perkembangan zaman dan kemajuan teknologi informasi. Oke teman-teman ya, demikian sebuah video dari Atanwa Media, di mana bahasa di Malaysia masih dikaitkan dengan agama. Oke, kalaupun demikian adanya, bagaimana bahasa Melayu di Malaysia akan bisa berkembang sesuai dengan cita-cita para pejuang bahasa Melayu di sana. Karena kita tahu di Malaysia itu bukan hanya orang Melayu aja, tapi Malaysia itu negara yang berbilang kaum, ada Cina, ada juga Tamil. Tentunya
non-Melayu yang ada di Malaysia enggan untuk bisa mempelajari bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, sebagai bahasa resmi. Tentunya hal ini berawal dari apa yang menjadi definisi Melayu di Malaysia. Oke teman-teman ya, demikian sebuah video yang menarik, dan kalaupun ada salah kata dan kurang, silakan teman-teman bisa berkomentar. Dan terima kasih, sampai jumpa lagi di video berikutnya. Jangan lupa tinggalkan like juga subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.